Dear Mr. Longley. Adal ka? Kabailak, madam. Sabado kan Domingo lang mati pa nagtrabaho dito'y balayo. Basta siguraduam maaramid mo amin at trabaho dito'y balay. Nang runa ti agdalos kan aglaba. Wen, madam, saan kayo ang madanagan? Kabailak nga aramidan dagita. Adamay sa nga anak ko. Ni Denver. No adda dito'y balay, nasken nga asikaswam. Nasken nga ilutwam iti kanan na. Kantong palam, no anya ti ipaaramid na kan ka. Wen, madam, agtrab-trabaho ka di mat ti anak yo? Saan? Agad-adal paylaeng. Kasmatlakan ka. Sige, madam, tung palag ti bili nyo, may papan iti anak yo. Kumusta tinagaplayam at trabaho, anak? Naawat ka kadimot laang. Wala nang, pagsayaatan na, taas idaglaang dito'y balay tayo ti balay da Madam Sandra. Iso asa anak to amarigatan. Ano Sam, anak? Iti kasta, makalpas ka iti panagadal mo. Talaga asaan kon akabaulan ti agtrabaho iti nadagsan. Iso apasensyakan. Okay laang, nanang. Saan na bale? May salaangan atawan, agradwara kon. Idaw-dawat ko, asapay ko mata makagradwar ka, anak ko. Iti kasta, saan kanton ama ipada kanyak, nga awan naragpat na nga adal. Talagang agtrab-trabaho ka, tapno maituloy mo ti agadal? Uwanan daytoy laang ti pamuspusan, tapno makapagtuloy at. No, adala ko mamaytulong ko ken ka. Tapno saan ka nagtrabaho? Saan nakakasyan yun? May mayat matlaang. No nagrigatak ti pananggunod ko iti baligit. Imbag no saan ka marigatan iti panagadal mo? Kabailak daytoy. Awanin sa bali a pamuspusan, tapno makaturpusak. Ibagam lata no kasapulam ti tulong ko. Basta ka ba alaklaki di nga ipaay? Ipaay ko, Jessa. Hay, si kagayam ti bagbaga ni mama, nga agtrabaho dito'y balay ti Sabado kan Domingo. Wan, sir, siyak ni Jessa. Adda ka di ipaaramid yo? Awan, mat. Ituloy mo latan ti aramidan. Okay, sir. Agad-adal ka? Wan, sir. Anya ti course mo? HRM, sir. Anya ayir kan? Graduating, sir. Good. Imbag man. Takaba alam apagiddanan, ti panagtrabahom kan panagadal mo. Kasapulan, sir. Awan ka di dadakkel mo? Nabayagan anatay ni tatang ko, sir. Ninanang ko, saanan ang makatrabaho iti nadagsan, tagda sakit na iti puso. No adapan nakabalin na, Jessa. Saan kan nga agawid iti balayo ita arabi iti Sabado. Iti kasta, maaramid mo anasaya at ti trabahom, kan masapa ka nga agluto intun bigat. Wan, madam, no day tati ko nayo. No ada assignment mo iti pagadalan nyo, itugot mo, tadito'y mo nga aramidan iti rabi. Wan, madam, kasta talaga ti aramida. Ala, saysaya atam ti trabahom. Aywan, nakitam ka din ti anak ko. Wan, madam. Nakisarsarita itay kanya. Okay, nasayaat nga rod. Sige, sumre ka kon iti kwartok. Takayat kon ti aginana. Rabiin, apay asaan ka pailaan nga maturog. Anya ter aramidam dito'y balkon. Sa anak pa'y ang makaturog, sir. Agpapaangin aklaan. Uray siya, saan ka makaturog? Isu akayat ko ti agpalabas ti oras dito'y. Amangan no kayat yung nga itimplaan kayo iti gatas, sir. Mabalin ka di? Wala, sir. Alaman nga rod. Sumurot akon kan kay Ija kusina. Ijay ta nga ituloy ti agistorya. Kumusta mo ti umuna nga aldam mo iti balay ti amom, anak? Okay laang, nanang. Panagkunakit na singpot da.
Nasaya at matngarod no kasta, iti kasta. Saan ka amarigatan? Duadala ang matapag sirbyak, nanang. Ken nasingpet ti anak ni madam. Saan akas kadagiti daddo mga amo, abaon. Ala nga rod, aginanakan anak ko. Tada pa'y klasem inton bigan. Good morning, Jessa. Good morning, Matt, June. Kumusta ti trabaho? Kabalam ka di matlaeng? Saan ka amarigatan? Wan, ken nasingpet dagiti amo. Mano ka di ti serserbiam nga amom? Duadala ang, agina. Nasayat nga rod. Tapno saan ka wanay amarigatan? Wan, ken amom, nagsingpet kanyak ni Sir Denver. Saan analastog akas nakadagiti daddo mga amo. Denver? No kasta? Lalaki ti anak ti boss mo? Wan, ket pagyamyamanak iti apo, tanasingpet kanyak. Apay kas to'y matantirik na. Kasla kayat ko asabado kuman. Tapno mapana ko ni ijay balay da Madam Sandra. Kailiw ko ang makita ni Sir Denver. Oh. Anya nga tati kayat asawan na ito eh. Crush kon samot kan ni Sir Denver. Malaksid ngamin agwapo. Nagsingput pa eh. Nalaing amakiin ni istorya. Akas na nabayagan nga agam-amu kami. Makaturog-turog ak matan. Maturog ako na. Nasayatan da ka na, Jessa. Adda ka di iparamid mo, sir. Awan mat. Mailiwak laan kan ka. Ni Sir Matt, apay ko makakailiw na. Amo mat. Ni mamalaang ti kadwak dito'y balay. Kanayon pa'y ngawan. Siyempre, narigat ti agmay-maysa ng awan kasasauna. Kasta ka di, sir. Wen, may mayat matlaan no adda ka. Tapno adda kad kadwak. Kasta ka di, sir. Ay, sige nga rod. Rugi akong tagtrabaho. Tani, ado ti trabaho nga agururay kanya. Sige, saan mo na problemahan ti agluto? Siyak ton ti agluto iti kananta. Ay, saan na, sir? Trabaho dayta. Siyak tulatan ti agluto. Siyakon, tapno na dardaras amalpas mo ti trabahom. Ang mga numaamuan ni madam, katungtan na. Asino kumangay ti agipulong, kat dudwatamat dito'y. Ha? Alakitin, rugyamon ti agtrabaho. Basta siyak ti agluto. Nalaing kagayam nga agluto, sir. Siyempre, para kan kadaytoy alinutok. Tapno maramanam. Uray gayam awan katulong yu, sir. Kabailan nyo matgayam. Siyempre mata. Idi awan ka pa'y dito'y balay. Siyak ti para luto iti kanan mi kan ni mama. Ah, kasta ka di, sir. Wen, sigudan analaing nga kagluto. Among ka di. Agpada ti kursuta. Ah, kasta ka di, sir. Wen, iso nalaang. Tasaan nga agpada ti pagad-adalan ta. Jessa, adda importante a papanak iti duwang nga aldaw. Sikapay lang ti makaammo diti balay. Wan, madam. Kadwayo ka di ti anak yo? Saan? Maipapan iti trabaho ti papanak. Iso makaamukan kan kuhana. Saan mo abaybayan ti anak ko? Wan, madam. Kaano ka di ti ipapanyo? Itan, katiyimpakem dagiti alaek nga arwatan. Wan, madam. Gusto daytan, Jessa. Nunabannog ka, aginanaka. Sa nabale, awan ni mama. Sa anak mo't nga gungat, oray saan ka ngagtrabaho. Kasano no sumangpet ni mamam, kat narugit ti balayo. Di ungtan nak, sir. Diin pun dandanin na sumangpat sa kagdalos. Tangtangdanan nakmat ni madam iti husto, sir. O di agtrabaho akmat nga rod iti husto. Day talaunay ti magustuak kan ka, Jessa. Among ka di.
Anabayagan nga da pa naggustokan ka. Ay na, sir. Saan kayo kumamot amang rabak iti kasta? Sa anak amang rabrabak, Jessa. Ay ayatan ka. Awan ka di mo't panagayat mo kanyak. Sa anak ama ikarikan ka, sir. Baknang kayo. Idin to tamarigrigat kamilaan. Saan aday tati pangibasaran iti ayat, Jessa? Nasingpat ka. Kat dayta, ti kinayat ko kan ka. Sir? Jessa. Ay ayatan nakadimat. Ti imak, sir. Saan ko nga ibatan ti imam? No saan mo asumbatan ti saludsod ko? Ay ayatan nakadimat. Oo, sir. Ay ayatan ka man. No kasta. Denver nga rutiyawag mo kanyak. Diyak kayat ti sir nga yawag mo kanyak. Ngam, Denver. Amangan no agungat ni mamam. No maaman na daytoy. Siyak ti makaamukan ni mama. Saan ta kumapay nga ibagbagakin ni mamam? Sa anak pa'y anak kasagana. Saan ta nga mo? No umanugot iti relasyon ta. Amangan no agungat laang. Sige, no iso ti kayat mo. Sikat ti masurot, Jessa. Adamadmadlaw ko kan ka, Jessa. Kasla kanayon ka, analagsak. Adda ibagak kada kayo, nanang. Ket sapay la kuma, kasaan kayo nga agungat. Hanya ka di dayta, anak. Kaayan-ayat ko ni Denver. Ti anak ti amo. Ha? Ay, anak. Ang mga numaisagmak ka, iti panakiayan-ayat mo iti anak ti amom. Sapay la kumata saan, nanang. Ay ayatek ngamin ni Denver. Mailiwa ko na ikan ka, Jessa. Denver, anya ka kadi. Ang mga numakita na ta ni mamam. Anya nga ta. No ipudnutan ti relasyon ta. Saan kumapay? Amangan ngamin no agungat laang ni madam. Agad-adal tapay laang. Sa bagay. Kaya't ko ngamin, akanayon ka makit kita. Anya da ito madam? Kwarta. Ha? Apay da ito kwarta, madam? Awatem da ito kwarta. Kat umikat kan kas katulong ko. Aramatom da ita, tapno maituloy mo ti panagadal mo. Ngam adaywam ti anak ko. Nangag ko ti pagsarsaritaan nyo itirabi. Pangaasim, Jessa, dakkel ti arapaap ko iti anak ko. Apaman ang makaturpos, agabroad kamin. Isu anasaysayaat, nga itapay laeng, aglinipat kayon. Madam. Adaywam ko ma ti anak ko. Sige, Ma'am Sandra. Awatak day ti akwarta. Ngam utang ko kada kayo. Isublik tumatla. Ay nga, talaga asikatin ti restaurant mo, friend. Kas kumaita, nagadumanan ti tao. Wan nga rod, friend. Kat plano ti agpatakder iti branch. Kat sika ti pagbalinak a manager. Ay, bongga! Kaya't ko na ita. Go, go, go! Adayo pa'y bakla. Mangkita akpay iti mayat allocation a pagpatakderan. Mabitlaing ay. Pag serbiak pa di kasarsarit na customer. Ay no, nagwapo. Sika talaga. Basta gwapo, masiputam adagos. Sika mo ti sapsapulan na. Sino nga minday, Jay?
Ni Denver. Amam. Juan. O sige, mapanak iti ayan na. Okay. Apay akilap na nagpakita ni Denver. Kunak no adda ijay abroad. Nagsublida nga tan dito'y Pilipinas. Aday tan tinagtugawan na. Anya ti maipay ko, sir. At tugaw ka kuma, Jessa. Mabalin ka din agsarita ta. Sige. Sinapsapol ka. Itatanak awit kami kan ni Mama dito'y Pilipinas. Pasensya ka kuman iti napasamak iti kalabas. Inistriktuan nak ni Mama. Di na impalubos ang makipagkita akan ka. Kat idi nakaturpos ako na. Nag-abroad kami. Kat ita, apay ang nagpakita ka kanya. Kaya't ko ama-amwam. Asaan ka napukaw iti panunot ko. Sikapay lang ti ay ayatag. Aging gaita. Kasano ni Mamam? Saan nga umanugot dayjay iti relasyon ta? Agrigrigat ka nga itan, Jessa. Adda nadagsan na sakit ni Mama. Iso akapilitan ang nagawit kami. Kaya't ko ang makasarita ni Mama. Mabalin ka ni Denver. Sige. Sumurot ka kanya. Sika. Juan, madam. Adto ya, tap na isublik ti kwarta nga impabulod yo kanyak ini. Jessa, pakawan anak. Iti anyaman na madi anaaraamid ko idikan ka. Pagyamanak pa'y ketitikas diyang inaramid yo, madam. Gapo iti inaramid yo. Simaya at ti kasasaad mikin ni nanang. Gapo tanasaya at kaatao. Iso ako nam asimaya at ti kasasaad yo. Itatagda kayon dito'y Pilipinas. Anya ti planom, Denver. Ang biro kak iti mabalin ko asar ka na pagtrabahuan. Iti kasta. At daw sarang mikin ni Mama. Mabalin ka di asumrakan iti restaurant ta. Amok ngamin analaing ka ngagluto. Restaurant ta, kunam? Juan, gaputa iti saan amamayag. Kayat ko nga agkalay satan, Denver. Oh, Jessa, agyaman iti daytang imbagam. Nakaragsaksakak. Kat agyaman unay kan ka. Ita, naragsak kami ngagdandan na kas agasawa kini Denver, Mr. Lonely. Ket ti daw dawat ko iti Diyos, sapay la kuma, tagpaut pa iti biyag dananang ken ti ina ni Denver. To'y pagayam mo, Jessa. Jessa pagayam ko, agyaman iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mulat ti agbalin anasaya at atao. Iti kasta, ad-adu pa iti sumangbay abindisyon kan ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti naga na Jessa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.
Naimbag nga orasyo, Sir Lucio. Adda ka din ni Atina? Sarong karak ko mati anak yo? Talaga matanapuskol ti rupa man niya. Naminano ka din nga imbagami, asaan da ka kayat aparay ti anak mi. Hangam no apay nga ipilit mula tati bagim. Sir Lucio, ay ayatak ti anak yo. Napudno akin ko na. Lipatemon ti anak mi. Gaputa sana kasken ka, amamirmiraot laeng ti kayat mi, apakinobyoan ti anak mi. Ala, pumanaw kan, no di mo kayat nga ipakamat ka, kadagiti na uuyong nga aso mi. Panaw! Sige, sir. Pumanawak. Ngamday ito'y lang ti may bagak. Jak tumabalin nga adaywan, kan lipaten ni Atina. Gaputa ay ayatek unay. Anya, pinabainan na ka man gaya man ti ama ni Atina, anak ko. Uwan nga rod nanang, mawatak matkit di. Gaputabak nang da, ken nangato da. Idinto tada tayo ha. Aggargar din tayo laeng. Agpapanpay, anak ko. Saan arumbeng nga uyawen ken imameg na ka gapulaeng iti dayta. Amumi nga agpinpinateg kayo kin ni Atina. Awan ko mamutkit di ti parikot no kayat nakati amana. Ngem mabuteng kami kin ni tatang mo iti mabalin nga aramiden na kan ka. Nasaysaya at salaeng no aglinipat kayon. Gaputa di mi kayat ama isagmak ka, anak ko. Husto ti inam, anak ko. Di mi kayat nga dadakas ang mapagtag mo. Gapo iti pan nakirelasyon mo kan ni Atina. Di kay madanagan tatang. Nanang, kanayon nga agan anadak. Jak ngamin kabailan alipaten ti babae nga ay ayatak unay. Jojo, pasensya ka la kuman iti kasi apa nagsasao ti amakkan ka. Siya kun ti agkitkid daw iti pasensya. Gapot tadyak kaya ti kasjay nga araramiden na. Ngam, awan mabalin ko. Nauyong ni Papa. Ipapilit na ti anyaman akayat na. Di kagdanag Atina. Mawatak ti amam. Gapot tapod numat ti kunana. May saklang agardinero. Kat santang agbagay. Agyaman akno kasta, Jojo. Jak kayat nga agin na dayuta. Gaputa ay ayatan ka unay. So asapay la kuma. Ta saan kantong agbaliw kanyak. Nga uray kas jet ipakpakita ni papakan ka. Ikarik Atina. Gaputa ipatpatig ka unay. Tungpalen ta dagiti amin nga arapaap ta. Agyaman akno kasta, Jojo. Sige nga, Rod. Ituloy tante agpasyar dito'y parke. Sige lang, Jojo. Agmerienda ka pa'y sakbay nga agawid ka. Talaga nga impasaganak dagita amakan iti babaunan mi. Agyaman ak Atina. Sino tinagkuna nga umay ka dito'y balay? Sika nga anak ti mamirmiraot. Nagpuskula talaga ti rupa man niya. Ala, pumanaw kan dito'y. Gaputa saan ka maibagay dito'y mansyon may. Papa, pangaasim kumamat. Saan kumamat akas ti panagsasaong ka ni Jojo? Di ka makibiyang kada kami, Atina. Ala, panawan na kami dito'y. Tagsarita tantuin ton madamdama, Atina. Sige na, Atina. Panawan na kami pailang dito eh. Sikati makaamo, Jojo. Papa, diyo kumadangran ti kaayan ayat ko. Talaga natangken ti ulo man niya. Atoy.
Awatem daytoy agatad, lalaki. Amo ka daytoy laeng tiga po, no apay asaan mo amaadaywan ti anak ko. Ala emon kat pumanaw kan. Sir, saan amagatadan ti panagayat ko iti anak yo? Jak to awatan ti kwartayo. Jak to ilako tinapudno a panagayat ko iti anak yo. Sorry, sir. Ngam jak awaten dayta a kwarta. Anya tinapasama ka, Tina. Apay amadlaw a nagsangsangit ka. Dinangran nakakaditi amam. Gapo iti panagkita tamanen. Saan, Jojo? Ngam, iadayo na konti amakan ka. Huh? Kat awan apulos ti maaramida. Gaputan na turay ni Papa. Isurot na kon ijay Amerika. Kat jak amuno ka ano ti panagsubli. Nagsakit matanda ito ya pagbanagan ti ayan ayat ta, Atina. Ngam, ikarim ko makanyak, ngagsubli ka. Wan, Jojo. Ikarik nga agsubli ak. Gaputa si kalaang ti lalaki nga inayat ko itinapudno. Kat sapay la kuma. Tamauray mo dayta. Ikarik, Atina. Urayak ti panagsublim. Tapno tong palen ta dagiti amin nga arapaap ta. Nagpipintas dagiti natangkan prutas amulam, Jojo. Nagmayat aboy buyaan, kan makapabangar. Agyaman ak, Mari. Bayam, mangpurusak ka dagiti prutas kan nateng. Yawid mo, kas regalok. Agyaman ak no kasta. Jojo, adaman damagak Oh, anya day ta. Sige, agdamag kalat ta. Kayat ko laang amaamuan no aging gayta. Kat adapay la panagayat mo ka ni Athena. Ay ayatak ni Athena, aging gayta, Mari. Kat ingkarikon iti bagik. Asa anak ton nga agayat pa iti sabali. Apay andi mo iwaras ti panagkitam. Kat agayat ka iti sabali. Saan mon anam namaan asabyan na ka? Gaputan na bayagan nga adda iti Amerika. Pasensya kan, Mari. Ngam ni Athena laeng ti inayat ko itinapod no. Aguray ka. Apay akas tamat ang ti bagbagam. Ha? Ko Aman matkit di. Lipato man no anyaman tinaybaga. Mari, amok, kan mariknak. At damat panagayat mo kanyak. Napintas, kan nasingpat ka. Saan ka anarigat nga ayaten? Ngam pasensyakan. Gapot akabsat lang ti pangibilbilangakan ka. Ko Jojo. Lipatan man ti kasdian na ibagak. Lipatan tan ti maipapaniti day tabanag. Sige, agpakada akon. Nay, Jojo, anak. Ada ka pa'y matlagayam dito'y salas. Apay adi ka pa'y lamapan maturog. Hamok, nabannog ka nagmalmala managtrabaho ijay garden. Bayandak pa'y lang dito'y tatang. Kayat ko lang ti agpanunot. Ay, amok latan ti pampanunutan. Apay, awan ka di Apolos ti komunikasyon nyo ka ni Athena. Talaga nga awan, tatang. At dangag pa'y so cellphone ko. Ngam pulos adi pa imawag kanyak ni Athena. Amangan mat no makumikumlaang ni Athena. Si kantumat nga men. Di mun tumat kayat ni Mare. Idinto tamadlaw nga gayat launay kan ka. Tatang, kabsat lang ti pangibilbilangakan ko na. Ket jak mabalin apilitin to'y pusok nga gayat iti sabali. Urayak ti panagsubli ni Athena. Mangnamnama ak atong palen na ti Karina nga agsublimot laeng. Tapno tong palen mi dagiti arapaap mi. At ti Tiberinda, anak ko.
Mangan ka pa, tapno anda pamigsam nga agkarteng. Permitig agad mo. Iso ang nagpipintas manen dagiti mulam ita. Agyamanak nanang. Ket agyamanak, gaputan na pintas latta dagiti mulak. Itilaksid dagiti naglabas sa bagyo. Sapay la ko ma. Tamayra na iti na nga to apresyo dagiti nateng into nagapitak. Wan nga rod anak ko. Ang nadamag mo ka din. Tian niya nanang. Makiasawa mo't gaya mo ni Mare. Taga-kabang-ibang kano a barangay ti pakiasawaan na. Ay ket nasayat ano makiasawan. Naragsakak para kenkwana. Saan ka kadi nga umapal? Lumaklakay kan, ngamawan pa'y laeng pamilyam. Apay, urayom kadi pa'y laeng ni Atina nga aging gaita. Husto kayo nanang. Si uurayak pa'y laeng kenkwana nga aging gaita. Kat saan to ang mapukaw tinamnamak. Ngagsublin tumatlaang ni Atina. Ala, sapay la ko mga rutakasta anak ko. Tapno saan amasayang ti panawen a panaguray mo kankwana. Nakapasyar ka mat dito'y balay, Marie. Adda ka din napatag nga ibagam? Kayat kalaang nga awisan, iti umadanin a panagkalay sami ka ni Jomar. Sapay kumata makaumay ka. Ah? Kasta ka di? Kablawan ka. Naragsakak paraken ka. Ket di kagdanag. Umayak to inton kasaryo. Agyamanak. Wen gayam. Kaano nga tanga agsubli ni Atina diti lugar tayo? Nabayagan dya ipapan na iti Amerika. Wen nga rot. Ngam, mangnamnama aklat tanga agsublipay. Kasano no adagaya man pamilya na? Kasanukan. Di ka kumamat agsawi ti kasta, Marie. Dakal ti panagtalag ko kanya Atina. Iso ang mamatiak, asaan nakto nga isukat iti sabali. Pasensyakan iti na ibagak. Ngamala, sapay la kumangarod, tamatong paltong matlaang dagiti arapaapyo, kan ni Atina. Anak, matuloy kayo kadimat lang nga agbiyahe ijay bagyo inton bigat. Wen tatang, masapol nga minasambutan mi tinangina a presyo tinatang. Sana bale? Nakasaritak maten dagiti kakadwak amang ibiyahe ka dagiti natengken prutas. Ala ay katagan anad kayo nga rod barok. Wen tatang, sapay la kumatasaan nga agtudo iti napigsa inton bigat. Tapno saan anagalis ti dalan. Addaak manen dito'y parke akanayon mi apagpasyaran idi kini Atina. Napintas lata dito'y. Agpag na pagnaak. Ha? Ti babae anak katukaw iti dayjay banda. Kasla ni Atina. Asit gak. Kaya't ko ama sigurado no iso talaga ni Atina. Atina, sika nga agpaiso. Ha? Jojo, sika ka ding agpaiso? Huwan Atina, kailiw ka una yan. Ngam, apay nga dakaduam nga ubing. Kaya't ka di asawan dayta nga addan pamilyam. Kat saan ka na nawaya? Pakawanan nak, Jojo. Ngam, husto ka. Addan pamilyak. Kat anak ko to'y ubing akadwa kita. Anya? Awan mat gayam ti serbi ti panangururay ko ken ka iti nabayag. Adda gayaman asawam? Pakawanan nak, Jojo. Pangaasim ta din ako magunaan. Diyak na tong paldagiti karikan ka. Ngam nalabit agaputa awan apulos tinagbalin a komunikasyon ta. Isuan ay bawing iti sabali ti panagayat ko. Nakalipat hak, Jojo. Saan mi lang amin akadwa itaan nagbakasyon ti asawak? Isu adwa kami lang iti anak ko anagawid diti Pilipinas. Nagsakit na ito na pasamak iti relasyon ta, Atina. Ang mala, di ka madanagan. Itapay lang,
Napakawan kan. Nalabit asan na datati na ikarit itong galmaysa. Agyaman ako, nay, Jojo. Kat ikarkararak ko, asapay la ko man. Tamasarakam tumat ti ayat aparakan ka. Kat agbalin kan tumat anaragsak. Ulitak, pakawanan nak, gapu iti jakpan nakatungpal kadagit. Oo, adto iti kape manak ko. Agkape ka pa, ikabayatan ti panaglutok iti pangrabyan tayo. Agyamanak, nanang. Madlaw-launay analitay ka, anak ko. Apay, di mo ka di pa ilan na aklon, tinapasamak iti ayan-ayat yo ken ni Atina. Nasaktanak iti husto, nanang. Nabayag ang nagururayak. Kanang namnama nga agsubli ni Atina kanyak. Ngam, at damat gaya man pamilya na. Ti babae nga inayat ko itinapod na. Ala, anya nga ingarot anak ko. Talaga siguro asaan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Iso amang lipat kan, kat mangrugi ka manan. Diyak amo, nanang. Ngamno ita. Kasla diyak amo, no kasanwa ka mangrugi. No kaano ka makalipat. Maawatak tirik naman ako. Tatalagaan na sakit tinapasamak. Ngam masapul nga agbalin ka na tibker. Manglipat kan, kat kidawam titulong tinamarswa. Tapno madairam ti panubok asim mangbay iti biyagmaw. Nanang. Kat agyaman ak unay. Gaputad da kayo latta amangan andingay kanyak. Agyaman na, Jojo. Tapinatgam ti awis ko amangan tay ti day ti restaurant. Ket, wen mat amari. Agpagayam ta, saan ka di? Ngam, anya ti ko na mga ibagam. Apay nga inawis nak dito a restaurant. Kayat ka lang apalagipan, kas may sa apagayam. Anya ti kayat mo asawan, Mari? Amok, asaan ka pa'y anak kapag move on. Gapo iti nasakit na pasamak iti ayan-ayat tyo ka ni Athena. Iso akayat ko nga ibagakan ka. Nga, agayat ka ni iti sa bali. Kat lipatan mo ni Athena. Sana bali.
Gaputa naglaka para kan kuha na tinanglipat iti ayan ayat yo. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta, Mari? Nalakala nga ibagam da ita. Gaputawan ka iti sitwasyon ko. Okay, pasensya ka lang kuman kanya. Diyak lang amin kayat nga agpaidagal ka. Gapo iti dayta abanag. Pudno nasakta na kiti hosto. Kat gapo iti dayta. Planok ti agabroad. Tapno nalaklakak ang makalipat. Nasaya at dayta a planom. Kat idawdawat ko iti apo. Asapay la kuma. Ta makasarak ka iti babae at talaga aparakan ka. Tapno masukatan iti ragsak. Ti panaglidliday mo. Aging gaita, addaak paylaang dito'y abroad, Mr. Lonely. Ininot matan ang makaliplipatak. Kastain katagyamanak. To'y pagayam mo, Jojo. Jojo pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay iti pakasaritaam. Ala, anya nga rod, lipate mon tinasakit ang napasamak iti ayan ayatyo. Gaputan alabit at talaga asaan ada kayo, tinaitani apara iti tunggal maysa. Agbalin met, aleksyon da ito'y pakasaritaam, asaan nga amin a plano wenno arapaap kat matungpal. Isu arumbang nga isagana ti bagi, iti mabalin ang mapasamak iti masakbayan. Ala, manglipat kan, ket agayat kamanen. Di mo irikap tapusom, gapu iti kasjay ang napasamak. Bueno papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jojo, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.